Tengo un cuadro Mirraco Blend 2075, horquilla 80s Hot Legs V2, o era la V3. La V3, gato. Y era la V3, sí. Tengo una Masa Salt Plus, Stem S&M Redneck. De manubrio tengo un 80s Rainbow medida 9 fijo, pedales Primo Tunderizer, palanca DRB. Después tengo un poste BSD de 300 milímetros, de asiento un Fien de Garrett. De cubiertas tengo una Matrey adelante, Signature de Subrosa, y atrás unas Animal T1. Después plato, un Pampa Apocalypse. ¡Casi, gato! Casi. Bueno, sigo. De masa trasera tengo una Primo Remix B1, aro Salt Plus, el aro delantero usa Summit. Después nada más. Los pecs genéricos, ya está. Toma. Y esta es mi bici. Soy Tiago Maldonado. Listo.